De Mëttwoch, dat war elo richteg en Dag mat engem grousse Programm. Geet moies un hei an der Porkierch mat engem Gebiet, wou mer mat Läif a Séil derbei sinn, wierklech danzen, klappen, eis ronderëm eis dréinen, mat den Noperen interagéieren. E ganz lieweg Aart a Weis ze bieden, déi mir eigentlech doheem net esou gutt kennen. An du koum de Schwéierpunkt, du si mer bei d'Schwëster Nelly Bohnen gaangen, déi en Zentrum fir Mënscherechter hei ënnerhält an opgemaach huet. Si ass mat Leit vun hei do fir zum Beispill Fraen an och Jugendlecher, déi ganz vill ënner Ongerechtegkeet leiden, wou d'Mënscherechter mat Féiss getrëppelt ginn. Wéi kann et sinn, dass hei déi eege Männer d'Fraen schloen an och souguer dout maachen? Mir hunn do erzielt kritt, wat si maachen an wéi se sech och asetzen, dass grad déi afro-brasilianesch Kanner gehollef kréien. Well ganz dacks ginn déi Arem eigentlech mat Kriminelle gläichgesat. Dunn ass d'Schwëster och gefrot ginn, firwat si dat eigentlech mécht. A si huet ee Wuert gesot aus der Bibel, wat de Jesus eigentlech gesot huet. Si huet dat zitéiert, Ich bin gekommen, damit sie das Leben haben und das Leben in Fülle haben. Jo, si eigentlech ass och komm, fir datt déi Mënschen hei e bessert Liewen hunn a fir datt si och vun deem Liewen, wat ganz schéin ass, kënne profitéieren. Mee ech war ganz déif markéiert vun der Visitt am Zentrum vun der Mënscherechter vun der Schwëster Nelly Bohnen, déi do eng fantastesch Aarbecht mécht. Dat ass e wichtege Pendant zu deer Erfahrung mat der Mass, well wann eise Glawen net reell gëtt, Mir hunn oft kee Glawe méi, mengen ech, zu Lëtzebuerg oder an Europa, well mer iwwerhaupt net méi an der Realitéit liewen. Mir liewen an enger Garage, wou mer eist Liewe geparkt hunn. Mer hunn eis se ganz flott gemeet, mat vill Amusement, mat grousse Fernseh an esou weider, mee mer liewen einfach net méi. A wann een dann mat dem Liewen an och mat dem Liewe mat all senge Problemer konfrontéiert gëtt, da gesäit een, dass d'Liewen trotzdem schéin ass an dass ee sech engagéiere kann. An nëmmen eng Kierch ke wuessen, déi och wierklech engagéiert ass fir déi Schwaach a fir déi Arem. Et huet ee sou richteg verstanen, wann een eng Foto vu São Paulo gesinn huet, an der Mëtt den Zentrum, wou déi Räich wunnen, an dann d'Peripherie ronderëm, wou all déi arem Leit hiert Haischen hunn. Wat de Poopst mengt, wann e seet, Gitt an d'Peripherien, fir de Glawen ze verkënnegen. Gitt do eraus, wou d'Leit sinn, wou wierklech Liewen ass, wou zwar och Problemer sinn, mä gitt Iech dees bewosst an handelt. Ech fannen, do léiert een och wierklech eppes fir d'Liewen, well een einfach mierkt, dass, dass een, dass een och anescht ka mat de Leit ëmgoen, dass ee wierklech d'Leit ophëlt an si vertrauen eis och, obwuel se eis guer net kennen an ech fannen dat wierklech sou süß. Jo, wéi mer an deenen aarmen Haiser eragaang sinn. Ech hunn och esou léif fonnt, dass si eis eragelooss hunn. Si hunn eis ganz léif Moie gesot. An et ass einfach, wann een heihinner kënnt an dat gesäit, da da léiert een och d'Saachen ze schätzen. Well ech mengen, ech perséinlech och, ech schätzen net ëmmer alles, wat ech hunn. An an ech mengen, wa mir elo heem ginn, dat ass wierklech, esou wéi hatt sot, eng, dat ass eng eng Léier fir fir d'ganzt Liewen.